Политика репрессийӗ Раҫҫейӗн историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансем те сахал мар нуша курнӑ. Ҫак синкер пулӑмсене аса илсе, репрессире хур курнӑ ҫынсене асӑнса виҫҫӗмӗш астӑвӑм кӗнекин презентацийӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче тӑрӑшакансем хатӗрленӗ. Совет тапхӑрӗнче политика репрессийӗсене пула пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан 100 000 ытла ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Асӑну кӗнекин виҫҫӗмӗш пайӗнче 6000 хушамат. Вӗсенчен кашниех репресси синкерлӗхӗнче сӑлтавсӑр хур курнӑ. Кӗнекере айӑпсӑр инкек тӳснисем пирки ҫеҫ мар, ҫак темӑпа ҫыхӑннӑ ытти ыйтусене те хускатнӑ. Инкек тӳснисене халалласа 8 ҫул каялла харӑсах 2 томпа тухнӑ кӗнекере тепӗр 12 000 ытла ентеш пирки ҫырнӑччӗ. Анчах та кунта пуҫтарӑннисен шучӗпе ку ҫителӗксӗр. Ҫулсерен репресси тӳссе ирттернӗ ҫынсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе ырана хӑварма юрамасть.